Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц байгом кӕнын цыппар ахуырадон центры. Сараздзысты сӕ фӕсивӕды рӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ныхас кодта Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Русланимӕ. Куыстадон фембӕлды бацархайдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕсивӕды рӕзты программӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр пайда уа ӕрыгӕттӕн куысты бынӕттӕ агурынӕн. Давайте обсудим, как идет работа над программой развития нашей молодежи. Именно это должна быть государственной политикой нашей республики. И должна вобрать в себя и экономическую составляющую, то есть обеспеченность рабочими местами молодежи, помощь одаренной молодежи, мы такую программу уже разрабатывали. И по всем остальным направлениям, мы уже об этом говорили, работа должна вестись. Паддзахадон программӕйы фӕлгӕты цы мадзӕлттӕ ххӕст кӕнынц, уыдон фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ахадынц ӕрыгӕтты сфӕлдыстадон, дӕсныйадон ӕмӕ интеллектуалон курдиатыл. Ис дзы дӕлпрограммӕ дӕр фӕсивӕды экономикон райрӕзт, хауы йӕм 35 мадзалы. Фӕпайда уыдзысты фӕсивӕды хсӕн амалхъомады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ. Развитие экономической активности нашей молодежи. Основная задача, которую она будет решать, это информирование молодежи республики о проведении программы на всех ее стадиях, создание условий для работы с молодежью во всех районах республики. Буквально недавно республика принимала участие в конкурсе «Регион добрых дел», где республика получила субсидию в размере 4 миллионов 206 тысяч рублей. И данная субсидия, она пойдет на два блока. Это улучшение инфраструктуры в районах республики и на поддержку лучших добровольческих практик, которые поддержали федералы. Ахсджиаг бынат ацы хъуыддаджы Азымты Иринӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахсы ӕрыгӕтты ӕргом здахын наукон ӕмӕ техникон сфӕлдыстадмӕ. Уыцы программӕйы архайынц скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ, магистртӕ ӕмӕ аспиранттӕ, стӕй ӕрыгон ахуыргондтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Да, Вячеслав Михайлович, по вашему поручению ведется разработка программы молодежной политики, определены уже направления, по которым разрабатываются приоритетные региональные проекты. Программные мероприятия будут охватывать молодежь в возрасте от 14 до 35 лет и до 40, там, где речь идет о научной молодежи. Созданная рабочая группа на самом деле поделена на подгруппы по направлениям, и каждая подгруппа занимается разработкой подпрограммы, будущей программы в том или ином направлении.